Ib tsoom phooj ywg, hnub no peb ua tsev, ua tsev tsis hais tub rog tsis hais pej xeem los yeej tuaj sib pab ua lub tsev no na. Lub tsev no yog ib lub tsev ua rau sawv daws tuaj nyob, yog ib lub tsev hauv zej hauv zos, ib lub tsev hauv teb hauv chaw, sawv daws tuaj sib taub luam, tuaj sib tham, muaj hauj lwm dab tsi tuaj sib tham. Hnub no tub rog los muaj, niam txiv pej xeem los muaj, sawv daws tuaj koom ua ke rau hauv no na. Ua no luag hais tias yus ua yus xwb tsis muaj kas yuav mus ntiav. Koj txawj me ntsis kuv txawj me me ces tuaj sib pab ua tib lub tsev no xwb na, ib tsoom phooj ywg na. Tsis muaj qhov yog tias yuav mus ntiav luag tej li na no na. Yus ua nyias ua nyias, koj ua koj kuv ua kuv, ua lub tsev no ua loj kawg nkaus li na.